Salut mes amis, les élèves de la troisième année collégiale internationale et merci de me rejoindre dans cet épisode durant lequel on va commencer l'explication de la deuxième leçon concernant la digestion et l'absorption. Avant de commencer, n'oubliez pas toujours d'abonner à la chaîne SVTPIC et partager la vidéo avec vos amis pour que tout le monde avoir à comprendre les leçons de la matière SVT d'une façon simple et efficace. Donc, on commence l'explication de la leçon. Les aliments que nous mangeons ne peuvent être utilisés tels quels par l'organisme. Ça veut dire que les aliments qu'on mange, qu'on consomme, tels que le pomme de terre, le pain, la viande, etc., l'organisme ne peut pas utiliser ces aliments comme ça. D'accord? Donc, pour avoir les utiliser, ces aliments passent dans le tube digestif et subissent des transformations dites digestion. Donc, pour que avoir nos cellules, avoir à utiliser les aliments qu'on consomme, c'est obligé que ces aliments passent dans le tube digestif. D'accord? Donc, dans le tube digestif, ils subissent des transformations appelées la digestion. D'accord? Donc, حنا الأغذية اللي تناكلو les cellules ما كيستعملوهاش هكاك. D'accord? Pourquoi? Parce que la cellule est très petite et les aliments qu'on consomme مقارنة بلي cellules هما كبار على les cellules. Donc, pour avoir que les cellules utiliser ces aliments, si on veut dire, il faut les transformer au cours du tube digestif. Donc, la leçon, je vous connais les transformations, les aliments qu'on consomme pour finalement produire un produit final. Le produit final, les cellules pour nous donner l'énergie اللي كنحتاجوها في la vie quotidienne. D'accord? Très bien. Donc, lorsque ces aliments passent dans le tube digestif, nous avons dit qu'il y a des transformations, donc elles seront alors simplifiées. Donc, par exemple, le pain, donc, il est obligé de le simplifier, d'accord? باش يعطينا un produit final directement utilisable par notre organisme. d'accord? Donc, الحاجة المهمة اللي خصك تعرفها أن الأغذية اللي تناكلو صعيب على لي سيلول اللي يستعملوهم خاصنا نديرو لهم لا ديجيستيون. شكون هي لا ديجيستيون؟ سي ان انسومبل دو ترانسفورماسيون. لي كيستيون اللي نجاوبو عليهم في هاد لوسون on va voir quelles sont ces transformations اللي يوقعوا لهاد لي زاليمون. Quels seront les résultats ou là le produit final? Quels sont les organes et les structures qui assurent ces digestions? Donc, on a bien le tube digestif, si on fait la digestion, on va voir quels sont les organes qui aident à la digestion. Puis, la dernière question, quel sera le devenir de produit de la digestion? Donc, le produit, les canards aller, on chauffe, fin radimji. D'accord? Très bien. Donc, la première chose, on va voir l'organisation de l'appareil digestif chez l'homme. Nous avons dit que la digestion, je connais qui est l'appareil digestif. Donc, on a l'appareil digestif. D'accord? Très bien. Donc, grand T1, les transformations des aliments au niveau du tube digestif. L'appareil digestif chez l'homme. Vous avez le document. Vous avez qui représente l'appareil digestif chez l'homme. Donc, l'appareil, c'est un ensemble des organes. Nous avons ici, c'est la bouche. C'est la bouche. 2, c'est les glandes salivaires. الغدد اللعابية. نعقلو مزيان على هاد les glandes salivaires. Donc, هما اللي كينتجو لنا لا salive, اللعاب. ثم nous avons هذا le tube هذا كيتسمى l'œsophage, المريء. Et nous avons 4, le foie, الكبد. Puis l'estomac, المعدة. Nous avons هذه اللي دايرة بحال ورقة بحال une feuille d'une plante كتسمى le pancréas, le pancréas. Puis ici c'est le grand intestin et nous avons le petit intestin ou l'intestin grêle plutôt, l'intestin grêle et finalement l'anus. D'accord? Donc ce sont les organes qui constituent l'appareil digestif. Donc si on veut dire quels sont les organes ou le système digestif le système digestif se compose essentiellement de tubes digestifs
et des glandes digestives. Donc, الأعضاء اللي عندنا في le tube digestif, on peut les classer sous deux catégories. On trouve le tube digestif plus les glandes digestives. Ce sont des organes. Je connais les glandes digestives. Les glandes digestives, c'est quoi? Ce sont l'ensemble de quoi? Des organes qui sécrètent des liquides digestifs. Donc, les glandes digestives, les glandes salivaires, le foie et le pancréas. هادو بثلاثة كيتسموا des glandes digestives. Qu'est-ce que veut dire les glandes digestives? C'est un organe qui produit ou qui libère des liquides digestifs. كيفرز لنا السوائل الهضمية. شكون اللي كيفرزها؟ Les glandes salivaires, le foie et le pancréas. Très bien. Puis, le tube digestif. Donc, le système digestif كيتكون قلنا من les glandes digestives et le tube digestif. Le tube digestif, c'est quoi? C'est une conduite, ou là, c'est le parcours massar. C'est une cavité interne où passent les aliments. Donc, فاش كيدوزو les aliments. Ils s'étendent de la bouche à l'anus. Donc, le tube digestif qui est من la bouche ou qui ينتهي بالanus. Donc, quels sont les organes du tube digestif? C'est la bouche, l'œsophage, l'estomac, l'intestin grêle, le gros intestin et l'anus. Donc, الحاجة اللي تعقل عليها أن le système digestif ou l'appareil digestif كنقسموها ل deux grands organes essentiels اللي هما le tube digestif et les glandes digestives. Très bien. Donc, تعرف بأن la digestion واللي هاد les transformations اللي تيوقعوا les aliments كيوقعوا في trois niveaux في le corps, trois organes. أول organe la bouche, le deuxième organe c'est l'estomac, le troisième organe c'est l'intestin grêle. Donc, الهضم la digestion كتوقع في هاد ثلاثة لي زورغان. واش خصنا نعرف أيضا؟ خاصنا نعرف بأن la digestion فيها deux types, جوج الأنواع ديال la digestion. Il y a la digestion mécanique et la digestion chimique. اش غنديرو حنا؟ كل organe من هاد الثلاثة هادو اللي قلنا la bouche, l'intestin grêle et l'estomac غنشوفو شكون هي la digestion mécanique اللي توقع فيه ou la digestion chimique. D'accord? C'est tout simplement. Très bien. Donc, on commence par les transformations au niveau de la bouche. Est-ce qu'il y a la bouche lors de la digestion? D'accord? Très bien. Donc, أول حاجة, la digestion mécanique. Regardez sur le document. Donc, vous avez ici la bouche, la langue, la mâchoire inférieure et la mâchoire supérieure. Donc, lorsqu'on mange, est-ce qu'il y a la digestion commence dans la bouche. Donc, أول حاجة, la digestion كتبدا من la bouche par la mastication. Ces dernières, sous l'action des dents et de mouvement de la langue, les aliments sont broyés et transformés en boules alimentaires. C'est la digestion mécanique. Donc, انت ملي كتهز تاكل مثلا le pain راه كتمضغ. Donc, ملي كتمضغ شنو كدير la digestion mécanique. Donc, شكون اللي كيخدم فيها la digestion mécanique? On utilise quoi? On utilise la langue, les dents, la mâchoire supérieure et la mâchoire inférieure. Donc, أول digestion كتوقع لنا au niveau de la bouche, c'est la digestion mécanique. C'est quoi la digestion mécanique? C'est la mastication. مضغ الأغذية. Donc, mécanique يعني كنحرك فمي يعني il y a des mouvements, d'accord? C'est la digestion mécanique. فيما كاين le mouvement, la digestion mécanique. في le même temps راه كتوقع la digestion chimique. Donc, quand je vous demande, je connais la digestion chimique. Pour savoir ce qui est la digestion chimique, nous avons la situation de problème ou là un exercice. Après quelques minutes de la mastication, le pain prend un goût légèrement sucré. Donc, on ملي كتاكل le pain, ملي كتمضغو واحد quelques minutes كتحس بواحد المذاق اللي هو حلو، ماشي حلو بزاف ولكن légèrement حلو. D'accord? La question c'est quoi? Quelle est l'hypothèse proposez-vous quant à l'origine de ce sucre? أعطيني فرضية, une hypothèse qui montre quelle est l'origine, شنو هو المصدر ديال هاد le goût sucré, à votre avis. Donc, أنا ملي تندير la mastication, quoi, تنمضغ, le pain مع تنخلطو فاش في la bouche ديالي. مع كنخلطو, très bien, تنخلطو مع quoi, la salive, تنخلطو مع اللعاب. Donc, à votre avis, من غادي يجي هاد le goût sucré. غادي يجي le goût sucré مناش؟ يقدر من اللعاب، يقدر من لو بان، يقدر مناش
le mélange entre la salive et le pain. اش كنعرفوا حنا لو بان مناش كيتكون لو بان كيتكون من دي زاليمون اللي هما سامبل كاين فيه واحد لاليمون اللي كثير هو لاميدون النشا الخبز كيتكون من النشا peut-être l'hypothèse اللي نقدر نقولوا هنا peut-être quoi le pain ça veut dire l'amidon ملي تخلط ملي تميلونجا مع لا ساليف ملي كنمضغ ربما هذا الميلونج هو اللي عطاني لو غو سكري ربما. Donc, le goût sucré proviendrait probablement de la transformation de l'amidon par la salive lors de la mastication. Peut-être أن l'amidon اللي هو qui constitue le pain ملي تنقول لك دابا le pain ça veut dire l'amidon. Donc هاد l'amidon ملي خلطو مع la salive peut-être la salive il a transformé هاد l'amidon le goût sucré. باش نتاكدوا واش هاد الفرضيه صحيحه غادي ناخذوا expérience. Très bien. Donc vous avez de l'expérience. En se basant sur l'expérience suivante, comment confirmez-vous votre hypothèse? Très bien. Donc vous avez ici l'expérience. Donc اول حاجه نتوما كتشوفوا هاد l'expérience وكتخافوا منها alors que c'est simple. Donc il a قال لك في الفرض عطيني لو بروتوكول اكسبيريمونتال toujours كنستعملوا 3 mots 3 phrases. تنقول ليه اون برون اشنو خدينا و اون مي اشنو حطينا في داك الاونبو واشنو زدنا ليه داكور تري بيان. دونك اشنو درنا هنا اون برون تلاحظ مزيان اون برون كوا اون برون دو توب لو توب ا et le tube B. نقولوا on prend deux tubes le tube A et le tube B. Le tube enregistre. نقول le tube A contient un poids d'amidon seul. Le tube A on la met dans le tube A l'amidon seul. Et on met dans le tube B quoi? L'amidon plus la salive. Puis on laisse, puis on met ces deux tubes un bain-marie, هو الإناء عمر بلو. La température de l'eau c'est 37 Celsius pendant 10 minutes. هذه هي l'expérience. On prend deux tubes, on met dans le tube A l'amidon seul et dans le tube B l'amidon plus la salive. On prend les deux tubes, on les met dans un bain-marie, la température ديالو شحال 37 Celsius. Et on les laisse faire le bain-marie combien pendant de 10 minutes. وكنحيدوهم اش كنديرو بغينا نشوفوا هذاك لي توب ملي حطيناهم في لي bain-marie اشنو النتيجه اللي حصلنا عليها quel est le résultat. Pour savoir on va utiliser quoi اشنو درنا في الدرس الاول les réactifs. Donc هنا on prend le tube A. On ajoute l'eau iodée. Pourquoi on ajoute l'eau iodée? Pour connaître est-ce que le tube A contient de l'amidon. علاش كنستعملوا l'eau iodée باش نعرفوا واش فيه l'amidon. اش كان في لو تيوب A كان فيه l'amidon وملي حطيتو 10 دقائق في هذا الاناء اللي فيه الماء غادي نزيد ليه l'eau iodée باش نشوف واش بقى l'amidon. اش غنلاحظ خصو يعطيني اون كولوراسيون بلو فيولاسي. واش عطاني اون كولوراسيون بلو فيولاسي؟ Très bien, c'est oui. Donc le résultat c'est quoi? Donc, on a une coloration bleu violacée. Ça veut dire que le tube, il contient de l'amidon. Le tube A contient de l'amidon. واخا حطيتو في داك لو بان ماري من بعد واحد شويه لقيت راه مازال فيه l'amidon. Très bien. On passe à le tube B. On prend le tube B عشان نزيدو ليه l'eau iodée. Pourquoi on ajoute l'eau iodée? Pour mise en évidence est-ce qu'il y a l'amidon. باش نعرفوا واش فيه l'amidon خاصو يعطينا coloration bleu violacée. واش عطاني coloration bleu violacée? Non. Donc اش نقول ليه il n'y a pas de coloration bleu violacée, il y a une coloration jaune. Donc بما ان هذا le tube ما عطانيش une coloration bleue, ça veut dire que le tube ne contient pas de l'amidon. فين مشى l'amidon? Il est disparu, اختفى. Très bien. بغينا نشوفوا شنو بان في بلاصه هذا l'amidon. اش غادي نديرو؟ غناخذوا لو توب عاوتاني A. بغينا نعرفوا إلا زدنا ليه لو كور دو فيهلينغ. علاش كنستعملوا لو كور دو فيهلينغ؟ pour savoir est-ce qu'il y a le glucose ou là est-ce qu'il y a un sucre اللي هو simple. L'amidon c'est un sucre complexe. D'accord? le cœur de feeling كيكشف لنا على لي sucres simples. من بين لي sucres simples اللي عندنا الجلوكوز وعندنا بزاف ديال الانواع اخرين ديال لي sucres simples بحال مثلا المالتوز. داكور المالتوز. دونك بلاصه الجلوكوز غنستعملوا هنا مالتوز. داكور
علاش كنزيدو لي كور دو فيلينغ؟ pour savoir est-ce qu'il y a le maltose بحالو بحال النتيجه ديال الجلوكوز. دونك هاد لو مالتوز باش كنعرف واش كاين ولا الجلوكوز خصو يعطيني ان بريسيبيتي روج بريك. دونك ملي زدت لهاد لي كور دو فيلينغ اش كاين في لو توب ا؟ كاين فيه لاميدون. ملي زدت لي كور دو فيلينغ واش عطاني ان بريسيبيتي روج بريك في التحت؟ نو. دونك لو توب A ne contient pas de quoi? De l'amidon. Regardez ici. Absence de précipité rouge brique. Ça veut dire l'amidon. Mazal fâche. Le tube A, il existe encore l'amidon dans le tube A. Il ne s'est pas transformé en maltose. Donc, ma تحولش لهاد المالتوز. On passe à le tube B. بغيت نشوف واش راه ملي درت اليوتيوب بيلويودي لاحظت بلي ما عطانيش كولاسيون بلو فيولاسي، يعني ما فيهش لاميدون. بغيت نعرف شكون اللي ولا بلاصه لاميدون. اش غادي ندير؟ اني ناخذ لي كور دو فيلينغ ونزيدو لهاد الاونبو باش نشوف واش فيه لاميدون ولا فيه ماذا، فيه شي حاجه اخرى. علاش كنزيدو لو كور دو فيلينغ؟ بور سافوار اسكو ليا ان سكر سامبل، وهاد لو سكر اللي سنقلبو عليه هو ماذا؟ هو المالتوز. تري بيان. دونك ملي غادي نزيد ليه لو كور دو فيلينغ اشنو وقع ليه؟ لاحظت بلي ان فورماسيون دو بريسيبيتي روج بريك، يعني حصلت على لو بريسيبيتي روج بريك، يعني راه كاين عندي لا فورماسيون دان كوا دان سكر اللي هو تري سامبل. داكور تري بيان. لو توب بي كونتيان دو مالتوز، هذا السكر سامبل لو مالتوز obtenu par transformation de l'amidon. Donc si on veut résumer هذا التجربه، انا ملي شفت انا بان هذاك لو توب بي اللي حطيت فيه شنو حطيت فيه؟ لاميدون مع لا ساليف. ملي حطيتو في لو باماري واحد 10 دقائق لقيت بلي ما بقاش فيه لاميدون. بغيت نعرف شنو ولا فيه، غادي ندير ليه لو كور دو فيلينغ. ملي درت ليه لي كور دو فيلينغ عطاني ان بريسيبيتي روج بريك، سافي دير راه فيه واحد لو سكر اللي هو سامبل كيتسمى المالتوز. دونك هاد لو سكر داكور منين جا في نظركم هاد لو سكر؟ اشنو حطيت انا في الانبوب في الاول؟ حطيت فيه لا ساليف مع لاميدون. منين غيجي اذا هذا المالتوز؟ غيجي من لاميدون. دونك غيجي من لاميدون. دونك سي كوا؟ لاميدون il se transforme en maltose. داكور في التجربه. تري بيان. في التجربه في ليبوتيز في الفرضيه اللي حطينا قلنا بانه بوتيتر بروبابلومون كو لاميدون il a transformé par la salive. دونك التجربه صحيحه ولا لا؟ وي صحيحه، الفرضيه اللي حطينا صحيحه. بوركوا؟ باسكو في هاد لو توب بي شنو اللي حصلنا عليه؟ حصلنا على ان لاميدون الى ترانسفورمي اون مالتوز. شكون اللي حولوا المالتوز؟ شنو حطينا مع لاميدون في الانبوب؟ حطينا لا ساليف. دونك شكون اللي حول لاميدون اون مالتوز؟ سي لا ساليف. تري بيان. L'observation des résultats de l'expérience montre quoi? Montre que dans le tube A, rien ne se passe. ملي حطينا لو توب A اللي فيه غير لاميدون وحطيناه في داك لو بان ماري ما وقع حتى حاجه. بقى l'amidon في le tube A. L'amidon ne se transforme pas. Il n'y a pas d'apparition de sucre. Donc ما بان ليناش داك لو سكر اللي هو كيعطينا لو غو سكري، ما بانش لينا. مي دون لو توب B شنو لاحظنا؟ l'amidon disparaît، ما بقاش l'amidon. À la fin de l'expérience وشنو بان في بلاصتو؟ il y a l'apparition، بان في بلاصتو واحد l'apparition d'un sucre، d'apparition d'un sucre اللي هو كيتسمى المالتوز. دونك هاد لو مالتوز هو اللي كيعطينا لو غو سكري. شكون اللي حول لاميدون لمالتوز؟ سي كوا؟ سي لا ساليف. تري بيان. دونك سي لاميدون اللي هو غو عنده لو غو نون سكري contenu dans le pain qui sous l'effet de la salive se transforme en maltose اللي هو لو غو سكري. Puis on passe à la question 3. علاش خدينا التجربه في 37 درجه؟ Tout simplement parce que quoi? Une expérience in vitro, donc l'expérience اللي كنديرو في le tube à essai, les verres, doit être réalisée dans les mêmes conditions que dans l'organisme, telles que la température de 37 Celsius. Donc التجربه اللي خصنا نديروها بحال لي كونديسيون. خص ديك التجربه لي كونديسيون ديالها يكونوا بحال لي كونديسيون اللي عندنا في لوكور، باش نطبق داكشي اللي لقيت على الجسم ديالي. من بين لي كونديسيون ديال لوكور ديالي الحراره ديالو 37. دونك خصها التجربه نديرها في 37 درجه. دونك l'expérience elle doit être réalisée في les mêmes conditions de corps ou là de l'organisme telles que la température. Puis quel est l'intérêt du tube A؟ داك لو tube A اللي استعملناه
حطينا فيه غير لاميدون. علاش استعملنا لو توب ا؟ كان بامكاننا نستعملو غير لو توب بي اللي فيه لاميدون مع لا ساليف، واني درنا حداه واحد لو توب فيه غير لاميدون. بوركوا؟ اشنو وقع داك لو توب اللي فيه غير لاميدون؟ ما وقع ليه والو، دونك ما عندنا ما نديرو به. نو، هاد لو توب ا، هاد لو توب ا اللي هو فيه غير لاميدون اش كيتسمى؟ كيتسمى ان توب تيموان. ان توب تيموان شكون هو الهدف ديالو؟ elle sert à comparer les résultats obtenus lors de la manipulation du tube B, du tube B avec ceux obtenus dans le cas normal. Donc, le tube témoin, الهدف ديالو دائما فيما إلا قال في الفرض شكون هو لو توب اللي هو تيموان، هو لو توب اللي تيكون ناقص فيه واحد مثلا شي حاجه، بحال لو توب ا درنا فيه لاميدون بوحدو، وهذاك درنا فيه لاميدون مع لا ساليف. ديما اللي تيكون ناقصو شي حاجه كيتسمى لو توب تيموان. هذاك لو توب تيموان علاش كنستعملوه؟ كيسير الهدف ديالو سي لا كومباريزون، باش نكومباريو لي ريزولطا. داكور، تري بيان. دونك d'après l'expérience, on déduit quoi? Que les glandes salivaires qui se trouvent au-dessous de la langue sécrètent la salive. Donc, ملي كناكل انا هاد les glandes salivaires الغدد اللعابيه اللي عندي تحت لا لونغ ils sécrètent ولا ils libèrent la salive. اش كدير هاد لا ساليف؟ كتخلط مع داك الشيء اللي تناكل. Donc, la salive اش كدير؟ il décompose le sucre de l'amidon en sucre plus simple appelé le maltose. l'amidon هي هاد لا ساليف اش كدير؟ كتقطع هاد l'amidon, il décompose هاد l'amidon en un sucre اللي هو المالتوز. très bien. واش لا ساليف واش خصنا نعرف؟ خصنا نعرف بان لا ساليف contient plusieurs éléments. لا ساليف فيها بزاف ديال لي زيليمون tels que l'eau, les sels et l'amylase salivaire. Donc à votre avis, alors quel est l'élément qui dégrade l'amidon? Donc قلنا في الاول بان لا ساليف هي اللي كتقطع l'amidon en maltose، ولكن هاد لا ساليف كتكون بزاف ديال المكونات لو لي سيلمينو لا ميلا ساليفير. دونك افوتر افي في هاد الثلاثه شكون هو السبب في هاد لا ديكومبوزيسيون؟ واش لو ما تيقطعش، لي سيل نو ما تيقطعوش. دونك سي كوا هاد شكون اللي كيدير هاد العمليه في لا ديكومبوزيسيون ديال لاميدون؟ تري بيان سي كوا؟ سي لا ميلا ساليفير. دونك لا ميلا ساليفير شكون هي؟ سي ان انزيم، سي ان انزيم qui découpe ou là qui décompose l'amidon au maltose. l'amylase salivaire هي واحد لونزيم كتسمى بالعربيه انزيم اش كدير؟ كتقطع l'amidon au maltose. وكنحصلوا على هاد لا رياكسيون. l'amidon ملي تنزيدوا له عليها l'amylase salivaire يعني ما غاديش نبقاو نكتبوا دابا لا ساليف لحقاش شكون اللي تيخدم في لا ساليف؟ هادي l'amylase salivaire بلوس لو بلوس لا température ديال 37 درجه. اش كدير هاد لاميلاز؟ il décompose l'amidon au maltose. il décompose l'amidon au maltose. وعقل على هاد المعادله. donc l'enzyme c'est quoi? l'enzyme c'est une molécule de protéines، واحد الموليكول qui lise، ça veut dire qui décompose كتقطع les grosses molécules en petites molécules. il se caractérise par quoi؟ donc هاد التعريف ديال l'enzyme هي واحد الموليكول اش كدير؟ كتقطع الجزيئات الكبيره الجزيئات الصغيره. داكور؟ باش كتميز هاد لونزيم عندها 4 كاركتيرستيك. لا بروميير elle est spécifique. spécifique ça veut dire une enzyme qui lise une molécule spécifique. يعني هاد لاميل باغ اكزومبل هاد لاميلاز اش كدير؟ كتقطع شنو؟ il décompose l'amidon au maltose. ولكن هاد لاميلاز ما يمكنش تخدم على لي زوتر موليكول اللي هما باغ اكزومبل بروتيين و ليبيد اكسيتيرا. كتخدم هي غير على لاميدون لي سبيسيفيك متخصصه. كل انزيم متخصصه في شي حاجه، هذه هي سبيسيفيك. لا دوزيام كاركتيرستيك كاتاليزور دو لا رياكسيون، سا فو دير il accélère. كتسرع التفاعل، كتسرع ملي كناكل انا لو بان ملي كتجي على الصليف كتسرع كتقطع داك لو بان بالزربه. لاش؟ المالتوز l'amidon كتقطعوا المالتوز. puis la troisième caractéristique il est actif dans un milieu adéquat. يعني باش تخدم هاد لونزيم خص تكون في واحد لي ميليو اللي فيه الماء. داكور؟ تري بيان. والجسم ديالنا راه عامر بالماء. puis la dernière caractéristique il est actif dans la température de 37 Celsius. donc ما يمكنش تخدم الا في الحراره ديال 37 درجه اللي هي كتكون ديال الجسم ديالنا.
دونك هذه هي l'enzyme هادو هما لي كاركتيرستيك ديالها نعقل عليها مزيان. دونك هذا هو ان شيما سامبليفيكاتيف اللي كيوقع au niveau de la bouche. دونك ملي تناكل انا لو بان كيتكون من لاميدون، ها هو كيداير الشكل ديال لاميدون. لاميدون سي كوا؟ سي ان انسومبل دو غلوكوز، مجموعه ديال لي غلوكوز واحد. هاد الغلوكوز هو الشكل ديالو سداسي. الا جمعت بزاف ديال لي غلوكوز كيعطيونا لاميدون. ملي كناكل انا لو بان كي كونتيان دو لاميدون، هاد لاميدون كيتخلط مع لا صليب. اشنو قلنا كاين في لا صليب؟ كاين هادي لا ميلاس ساليفير. اش كدير هاد لي ميلاس ساليفير؟ ال ديكوب كتقطع هاد لاميدون جوج غلوكوز. هاد دو غلوكوز كيتسموا مالتوز. دونك لا ميلاس ساليفير اش كدير؟ كتقطع il décompose l'amidon au maltose. شكون هو l'amidon؟ c'est un ensemble de glucose. ملي تقطعوا لجوج هادوك الجوج كيتسموا مالتوز. داكور؟ دونك نعقل على هادشي مزيان. هادي هي لا ترانسفورماسيون الوحيده اللي كتوقع في لابوش. دونك الا كليتي انت دابا واحد لي زاليمون اللي هما فيهم لاميدون ولي بروتيين ولي ليبيد، اش كيوقع في لابوش؟ غير لاميدون بوحدها هي اللي كتحول لمالتوز صافي. اما دوك لي ليبيد مع لي بروتيين ما كيتقاسوش في لابوش. داكور؟ هذه هي اول حاجه خصك تعرفها au niveau ديال هاد لا بروميير بارتي دونك ديال لا ديجيستيون اي لابسوربسيون. اول حاجه خصك تعرفها هي هذه. Donc je vous remercie pour votre attention. N'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis. Donc نتلاقاو ان شاء الله في la prochaine vidéo concernant la deuxième partie. Je vous remercie, on se verra ان شاء الله.